menjelaskan Bapak tentang batuk efektif. Apakah Bapak bersedia? Iya. Nah, batuk efektif itu bertujuan untuk mengeluarkan dahak dari saluran nafas Bapak. Oke, baik, langsung saja Pak ya. Nah, Pak, kita mau membuat posisi Bapak yang nyaman dengan cara menaikkan semicolor ya. Sebentar ya. Baik, maskernya bisa dibuka dulu. Nah, di sini latihan batuk efektif itu kita minum air hangat dulu Pak ya. Minum air hangat, terus ini ada nanti tempat dahaknya. Nanti setelah Bapak batukan, dahaknya dibatukan di sini. Terus tisu itu untuk melap nanti. Oke, baik. Minum airnya dulu Pak ya. Oke, baik. Nah, setelah itu Bapak tarik nafas. Tarik nafas, tahan sampai 1-2 detik, hembuskan. Kemudian tarik nafas lagi Pak. Kemudian hembuskan. Kemudian tarik nafas lagi, tahan. Bapak batukan sini ya. Gimana Pak, dahaknya udah keluar? Iya, ada. Oke, kita ulangi sekali lagi Pak ya. Ya. Oke, sekali lagi Bapak tarik nafas, kemudian dihembuskan. Tarik nafas lagi, hembuskan. Tarik nafas, tahan. Oke, dibatukan Pak. Oke, baik. Ya, ya. Bagaimana Pak setelah dilakukan batuk efektif ini? Apakah rasa saluran pernapasannya enak? Lebih enakan, dahaknya sudah keluar. Oke, baik. Nah, nanti Bapak bisa melakukan kegiatan batuk efektif ini secara mandiri Pak ya. Bisa Bapak lakukan kapan saja supaya batuknya atau dahaknya itu bisa keluar. Oke, baik. Terima kasih atas waktunya Pak. Saya permisi dulu. Selamat pagi. Pagi.